National anthem. Ee Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano, iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Guard of honor led by Major Public Enforcement Officers, led for inspection, sir. Thank you for your attention. May I have your permission to march out and parade, sir, please? Thank you, sir. Gwaride ng'oka. Ndio. Indi. Kaichinyiri baba. Asante sana, our incoming municipal manager, Mr. Joshua Kirimi. Our incoming municipal chairman, Joshua Kirimi Mungania, the outgoing. Ankwenda kuigana ijeni. Hebu niambie watakaa vipi ndio tupange vizuri. No, ni wananchi. Because also we want everybody. I am delighted today as the in charge of the technical team and the municipal manager, needed to exit our wonderful team and then invite or see the entry of another wonderful team. Praise the Lord. I'm excited, but how I wish, I know it can not be possible, that tuwe na bondi wote, wote, iwe kubwa namna hii. Mnawaona wakiwa aje? Si wako sawa hawa watu? So, mine is very, very little, Bwana Chairman, with your permission. Hawa ni wachache tu wa the 250 residents of this Meru municipality. Kidogo tu. Kuna watu tumetoka pande za Marigiti, wako wapi? Good, Joyce, Kiremi. Kuna watu tumetoka Kanyuru Garage pande hiyo. Asante sana. Oduola wako wapi? Chair? Aha. Kuna watu tumetoka stage pande ya Shauri, nini, inueni mkono. Kuna watu tumetoka pande ya juu huku. Good. Kuna, we had also invited some groups, taxi zetu, leadership yao. Joyce, tutakuja kwa Koromo, tutaenda huko. Makutano, tutaenda huko. Kaimia huko, tutakuja Tuskys na kwingine. We will really come. This is a action oriented group. Wamevalia viatu vile vya Bishop Mburia. Na nimesikia chairman huyu anasema ni kaa wanatoshea. Wengine wanasema watoshei, ni kaa wanatoshea. Bwana Mburia, karibu sana. Karibu. Asante, asante, asante. Ibwega, ibwega, ibwega nthaka ciakwa. Jakwa ija makai mono. Gintu kia mbere ni kwira chairman umweru na buntethie kumuringira rwi amwe na timu imwe. Congratulations. Chairman, tukuga congratulations amwe na timu eku, nontu uume bwa gavana wetu Mutuma kuumba gukwerekeria na kwerekeria timu eku ni kwonania bubwega, kwi Murungu ari amwe nawe, plus qualifications cienu ichikwonania bukomba kuthithia ngugi iria i mbere yenu. Ndenda kugweta point ya ijiri, na buthikire mono, athikiria betu. Bautwi turi board iria yumarite, ituthithitie mantu jonthe jaria jakwenda kuthithua, nikenda kuujurua kwa migambo ya gavana kiri timu iji kumba kuujurwa. Gavana araberere atiri, araberere bukujukia municipality na abu butunenkere city. Ndio. Nandi, Bwana Chair, amwe na timu eku, the foundation ni thondeki bubwega i timu ii itite, ugakarakara mono, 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 ambiria gwitira kiri makinya jaria turikite ni kuthithia, nikenda igita ritikuraaja in the next mbuga miaka 3 ijite, twithirwe twina president ejite kuuga atiri, president ejite kuuga atiri, Meru ti municipality kairi, Meru ni city. Number 3, ni romba riakwa kiri akari ba mucii juju jwetu. Tafadhali, bukomiria timu iji rutuiro. Itukubucokeria nkatho batu twitite nontu kugwaturaga gwakua tairi. Tweya twaria na baubui, bwathikira rwaria rwetu, na bwatunenkera guarantee ati gutigakua tairi tauni ya Mutindwa. Na miaka ni 5 gutakua tairi, ntikwariria tairi ii cia irakagua the other day. Ni antu betu bongo bakiringa ituma, itukwenda narua, inkwenda gucokia nkatho bwire. Thank you very much, antu ba Meru, nontu bwa kugwatanira na bautwi na kurigiria mantu jau jatinara jari. Nkithirikiria, ankwenda kuuga atiri, Bwana Chairman, kuri antu baria bendaga kwaithia giti kiao, guti muntu giti, guti giti kia muntu kirio. Ari giti, bautwi, narua twinenkanira giti kia municipal board tugwiritue, nontu giti andikiri batwi. Ari entitlement, kuri antu bendete kwethia giti amwe noe, giti amwe nabo, ati uti muntu ungi ubwire ukarira. Wacha hiyo, wacha. Nandi twigurwe mono, chairman, tugunenkera bautwi turi board yonthe, tubunenkera iti bionthe biria tukaririte, kenda babu bumba guthithia na mbere utongeria bwa Meru, na twite na mbere kubu celebrate na thia kuingia kioneki kienu. O kairi, turi, kambuge kau ka mwicho. Ambuge? Ituthirie gituma tauni. Na ituthirie gituma ndene kaunti ya Meru. Niki? Mbecha itendaa ituma. Ari? Mbecha itenda ituma, ri tugucwa mbecha ciendete thiri. Mbecha ciendete thiri. Na kwou narua, inkwenda kuuga mbuge atiri, wanabiashara, families and everybody, kethirwa itukwenda utonga ndene ya Meru, itutige i gituma, na antu batige kuringithia bangi mbio gituma. Ti sawasawa? Thaa ii, ngavana i Mutuma Ntwethinkia. Wapende. Bas. Nukwigua? Gituma iki giti atia? Kithire. Anenkerwe kanya kawe, atongerie, nandi twite na mbere kwona tukithithia mantu ja kureta utonga ndene ya Meru. Itukurombera chairman wetu umweru, Joshua, tumurombera amwe na timu ewe kitharimo kia Murungu, na Joshua amwe na timu eku, on behalf of timu iria yumarite, itukwenda gukunenkera assurance. Bautwi twi mustari jwa mbere kugusupport nikenda ukomba kudeliver kioneki kiria kiri mbere yaku. Na ariti ngugi betu natwi ntuku ino narua, inkwenda kubucokeria nkatho ariti ngugi betu bwinthe, baria baitite ngugi utuku na muthenya, kumba gutethia timu iji yetu kumba gwa achieve mantu jaria tumbite gwa achieve. Na mbuge uju, ikeja kwithirwa pengine katigatine ka ritwa ita ngugi kwina ukinyira amwe waigua jeka board igukinya, turekere. Teka twagukinya ni utukwenda. Ingugi tu twaita, turomba, tukaromba urekeri, kenda tugita njira cietu ciithirwe ikari bubwega. Murungu arobutharima, itubonete mono. Thank you very much. Bas, na ndithikira. Na njara cithu ciukothwe, nontu ankwenda kubuintroducera the chairman umujuru kabisa, na akaririte giti kiu atina wasiwasi. Mutongeria wetu ndene ya Meru Municipal, uria ugatunenkera city, na inkwenda tumuringire mpi cinthongi mono, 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 gutungitiga ni chairman wetu Joshua Naringirwe. Bwana Chairman, na ile mbundi ambayo inatoka, mbundi yetu ambayo inakuja na staff wa board, wa municipal board, na wakaaji, na antu betu, hamjambo. Kwanza niseme mimi niko na furaha na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii na kumshukuru gavana wetu, Mheshimiwa Excellency Mutuma M'Ethingia, kwa kutupatia nafasi ya kuja kutumikia watu wetu wa municipality ya Meru. Tumpigie makofi. Na tutaendelea kuombea gavana wetu ili aweze kuunda Meru County. Maono ile anakuja naye, tunaona kama itatuendesha mbali, si ndio? Apigwe makofi. Kabla sijasema kitu, mbitikirieni mbonie board members, niwaonyeshe viongozi, board members, wale wanakuja kutumikia nyinyi, si ndio? Na wao ni vigogo. Ninyi mnajua vigogo? Wale ambao wametosha, wameangaliwa na wako sawa. So, board members, please step forward. Step forward. Step forward. Nubona? Eh? Sasa, huyu Bwana Mbogori, etawa Kaburu Mbogori. Ibo mwiji, no Kinori naringure rui. Na uju nandi, uu no akaria mbeca cia mbundi yetu. Niwe chairman wa finance. Si anatosha? Gen Z. Gen Z ambaye anatosha, si ndio? Unajua gavana alisema sisi wazee kama hatujasikia vile vijana wanasema, tuko na kijana ambaye atafanya nini? Tupigie makofi Latif. Wabo tije secretary wa board. Ibuje Kirimi? Apigwe makofi. Mantu ja minute cietu nugandika. Asante sana. Madam Kambuna naringirwe rui. Penina i mwarimu wa Meru Technical, wa Meru Teachers College. Na no karaia e mbundine ya Meru School na ya Kaaga Girls. Mama wa nguvu apigwe makofi. Prana, Prana. Ntara, mnajua Ntara nyinyi? Uju niwe witawa Ntara. Mnajua Ntara, Ntara Place? Mahali gavana alikaa, ile nyumba alikaa kwanza. Ntara, huyu ni Prana. Na tulisoma naye university. Zamani. Uju no uthithitie mantu a municipal jonthe ndene Meru na ndene Kenya. Na nandi niwe chairman wa planning. Mantu ya planning ya Meru, no uriku? Ni kigogo? Apigwe makofi. Doctor Ikinyua. Daktari wa veterinary miaka yonthe, miaka 40 ndene town. Eh? Na uju, nwe nandi wina mantu ja environment. Nukwona mantu ama tina mantu jonthe? Ino nchamba iria kethira ngugine iriku? Ibaringirwe makofi. So that is my team. Uni mbuge uju aki. Mimi niseme hivi. Uni chairman, ntwire tauni ii. Kwi baba mbita Royo. Eh? Sisi tunakuja kufanyia nyinyi kazi. Twijite bugitira atia? Na tunakuja kusikiza ground. Bila ground, ground inasema nini? Na hii ground tunasikiza ni ya wananchi wa Meru. Ni wafanyibiashara wa wapi? Na sisi tunasema hivi. Hii municipality yetu iko na utajiri ya kutosha, ya kutosha kila mtu ambaye ako ndani. Ni kweli? Tutina into batwi? Municipal ya Meru is one of the richest municipals in Kenya. Na inatosha nani? Inatosha kila mtu. Ile shida iko ni tamaa, mtu anataka kuchukua kuliko mwingine. Sisi tumekuja kusema tunataka order kwa Meru, watu wafanye biashara yao na sisi tuwasaidie kupata utajiri. We want everybody to be rich. Mutano nyakwa tonge nani ntonge. Twatirimana nkogita atia? Bukaruma gantu. Si ndio? Kwa hivyo, what we are saying ourselves, we want to make Meru great. Na mbere tuma miaka 5, nontu Bishop uturombera na atwitikiria, tugatiga Meru iri Meru City. Iri Meru mbi? Iri Meru City. Na antu ba ngugi nabui mbwireni, why the board is there is to come and protect you. Meru board is also coming to make sure that you are motivated, you are happy to work for the municipality. We will make, you know, antu ba ngugi bakarea kugwirua, ngugi itikite atia? Na kugwirua naku ikwithwa bena kanyamu muko? Yau. Kwethira kwina ka allowance bakomba kuriwa? Si ndio? Na gantu karia tugaita municipal, nako twacokia guoko kiri mbi, kiri bara baitite kabi, bara baitite kanyamu kau. Na municipal turaugire atiri, kenda tuumba gwikira legacy ya ngavana wetu Mutuma M'Ethingia, igwikira Meru a city, na Mutuma akiuma Meru, atige tugitawa Meru City. Turi Meru City, turi city ya ithanthatu ndene ya Kenya. Ni sawa? Sasa mturuhusu tuende kazi, tukafanye kazi, na sisi tuko huru. Tunasema, ile kazi tunafanya, tunafanya vile nyinyi mnataka. Unaona vile mnataka nyinyi? Sisi tunafuata. Inaitwa public participation. Hata katiba ya Kenya inasema, na sana sana vijana wakisema, sisi tumekubali. Si ndio? Kwa sababu si ndio wengi sasa? Gen Z sisi tunakubali. Nyinyi msome tu ile wisdom yetu, kwa sababu sasa tunataka kuachia nchi nyinyi. Si ndio? Tukiona tunafanya? Na tunaanza na hii city kuwa clean. Tunataka uchafu yote itoke. Na uchafu ya city inaanza na wale ambao wanafanya kazi, si ndio? Ukitoa maganda yako ya mahindi, wewe weka kwa kikapu yako, tupa mahali ambayo inastahili. Na mimi naona, unajua, mpaka tuwe na discipline. Eh? Na sana sana wale watu wakubwa wako na magari kubwa, unakuta wanakutupia chupa, anatupa chupa ingine huko, anatupa chupa ingine huko. Akikunywa yogurt anatoa kwa dirisha, anafanya nini? Hiyo inaitwa bad manners. Inataka watu wajue ya kwamba city ikiwa na uchafu, ni uchafu kwa kila mtu. Na wajibu wa kila mtu ni kufanya nini? Ukiwa na uchafu yako, weka kwa gari yako, weka kwa pipa mahali inastahili iwekwe. Si ndio? Na tukisaidiana namna hiyo, tukisaidiana namna hiyo, kila mtu atakuwa anaenda na yake nyumbani, ile Mungu ametaka aende naye. Si ndio? Na iturombereni, kazi ni mzito, na gavana wetu amesema atatupatia pesa ya kutosha ya kufanya kazi. Si Bishop amesema hivyo? Bishop, Reverend Mutuma ametuambia ile kitu mnataka kwa municipality, so that we have a dust free town, a dust free municipality. Tuwe na maji, tuwe na sewage, na isiwe tukiletewa project na serikali inakwama, inaachwa kwa sababu haina wenyewe. Kazi yetu itakuwa kufuata, tuhakikishe kazi inafanyika. Na kama kuko na kitu ya kupeana kwa Meru, sisi tunarudi kwa ground, ndio tuhakikishe wale mahustlers ya ukweli ndio wanafanya nini? Hapana pita pita namna hii, tunataka wale wale ambao wanaku... Kwa hivyo nyinyi mtuombee, na sisi tumekubaliana na hao wengine ya kwamba tutafanya kazi ile ambaye mmetupatia. Hii kazi hatujapewa, gavana ametupatia kwa niaba ya nani? Si, nyinyi mtuendeshe. Na sisi tukisema kujeni, unajua Wameru saa ingine, watu ya biashara. Na unajua mimi pia ndio chairman wa watu ya biashara wote katika Meru. Shida saa ingine ya watu ya biashara ni wao hawana nafasi yao wenyewe. Ukiwaita mkutano, hakuna mtu anataka kufunga duka kwa sababu anaogopa ile shilingi ipite. Lakini sasa unakuta kila mtu amefinywa, amefinywa kwa sababu watu hawana nafasi ya... Sisi tukiita nyinyi mkutano, munakuja ili tuweze kupanga mambo yetu pamoja. Na mjue ni nini inafanya nini? Mambo ni gani inafanyika. Na mkisema sisi tunataka kitu fulani, unajua hata watu wa siasa, nyinyi, sijui kama mnajua, mkitaka kutoa kitu kwa watu wa siasa, muonekane mkiwa wengi. Kwa sababu akiona hiyo, anaona kura, anaona kura, si ndio? Msipotoka, hakuna kitu mtapata. Asanteni sana, and we are very happy. We are taking this job with the seriousness that it deserves. We are going to deliver for Meru. We are going to deliver city for Meru, because that is the right thing to do. We are asking the county government of Meru to give us all the support, to give us all the services, so that we can be able to give clean service to this municipality of ours. God bless you. Asanteni sana. Thank you, Chairman. Chairman ameongea vizuri. Lakini anasema magari akiangusha sijui mkebe wa yogurt, ya kuga chuo, lakini ntikumenya chuo chia mbini. Ichi area tu. Otherwise, Chairman, asante sana kwa hotuba yako. Na niseme, nyinyi mmekuja kutukaribisha rasmi, tunafurahia. Iringireni karui. Na siku, soko mjinga mko hapa kweli? Oh, mliinua mkono? Ndeka mantu narua nawe. Si leo ni entry. Tunasema today is entry. Hiyo ingine ni baada. Tutawakuta huko. Otherwise, nasema mbarikiwe na muongezewe. Asante. Tutaonana tena. Sio Mungu akipenda, Mungu amependa na ametupatia nafasi. Tutakuja huko muko. Sawa sawa? In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. May God bless you. Thank you.